Dhormopran upasok upasika, ecche tomare ekku Buddho amolor kahini hobatte jangor. Aja gorong bekkune ei video gan ba ei hodagani bekkune mon di suniba. Buddho somoyot ekdinni Prosenjit raja mokko Mallika Devi muri gelogoi. Muri janar por Prosenjit raja, Prosenjit rajattun monottun jagilode, "Ah, mo mokko do rani ecche, te mori no jade, bohut Buddhore seba gocche, ar nanan dan dhormo gocche, brahmonore dan di, harore bekkunore je jodaitto prokare dan di." Te sidikke gurinei tar monanottun baja di udilo. Te tokon Prosenjit raja hotte, "Na, Tothagoto Sommok Sombuddho olode te bekkani hobor pai. Te mui tattun ek polla, tattun pijor gurim mui di." Te Bhogoban Buddho idu Prosenjit raja gelo. Jeinei je pijor gore lodi, "Bhogoban, ei je mo mokko Mallika Devi rani, te hudu te sorgot jeye na norgot jeye, ekkena mui janibar sang." Te Bhogoban Buddho hotte, "He Maharaj, mui tore ekkunu uttor di no parim, tui 7 din pore mo idu ej." Er pore Bhogoban Buddho hoda onusare te Prosenjit raja te gorot elogoi. Gorot einai te 7 din sinde sinde hadelo. Jogon 7 din purelo, ekkore sidinne te bacche di no parer ar. Tattun obossoi ja puribo Buddho idu. Sen ekkan monobhabboi te robona dilo. Lummegoyo Bhogoban Buddhore salam guri gurai, bondona guri gurai, er porendi hotte, "Bhogoban, tui more ekkore 7 din pore ebatte hoyos, mui je mo mokko rani Mallika Devi, te sorgot jeye na norogot jeye, mui pijor gora ene more hoyocche 7 din pore ej. Te Bhogoban, mui 7 din pore ecchung, more ekkini ho mui." Te Bhogoban Buddho hotte, "Maharaj, sunis, to Mallika Devi, to mokko sorgot jeye." Te siyen suninei Prosenjit raja hotte, "Bhogoban, tui edok din hobor paj, rani, ortat mo mokko Mallika Devi te sorgot jeye. Te tui more edok din hitte no hoj?" Tokon hotte Bhogoban Buddho hotte, "Sunis Maharaj, Mallika Devi olode te ei 7 din porjonto te norogot elo. 7 din pore te mukto oinei, norogottun mukto oinei, er porendi te sorgot jeye." Te Prosenjit raja acchorjo olo. Tokon hotte, sinde gore Prosenjit raja mone mone hotte, "Ah, eto dan dhormo gurinei te hingi norogot pollogoi?" Te Bhogoban Buddhottun proshno gorette aro Prosenjit raja hotte, "Bhogoban, te mo mokko Mallika Devi te hingi norogot pollogoi? Te do je jodaitto prokare dan dhormo nanan kisu gore, te hingirinei norogot pollogoi?" Tokon Bhogoban Buddho hotte, "Sunis Maharaj," hotte, "dhormitto manujo norogot jei paron, abar papi manujo sorgot jei paron. Tahole sunis," hotte, "Maharaj, mui tore hoi dong, to mokko hingi norogot pocchegoi. Jokkene Mallika Devi bili jokkene te gada jeye, gada jeinei je tarar rajbarit ikko hugur elo. Se hugur bore denedi tar emon ekkan bichitro onubhob gollo. Se karone hugurbo loi te sombondo gocche. Te sei karone te sei pabor phole te olode norogot 7 din pojjonto jontrona bhog guri piyegoi. Sei karone dharmikko manujo norogot jei paron, juni tara moron hale ei tara juni hono ekkan duskriti ba kukormo goronne, sei karone tara norogot jei pan. Te papi manujo sorgot jan, hi karone? Ortat jara sara dinommo pap kormo guri gurai oi, moron hale tara juni ekkan punyo kormo gurile tara sorgot jei paron. Kintu tara sorgot geleyo, papi manuchun sorgot geleyo, tara lastedi punyo kormo guri gurai. Kintu sen sej oi ai, tara abar guri firi je norogot jei pan. Sei karone Bhogoban Buddho nanan kichu upoma di di rajare bujei dilo. Bujei dine togon Prosenjit raja sei hodani suninei te dole dale Bhogoban Buddhore bondona guri gurai tattun ashirbad loi lai te rajbari mokke firi elo. Te upasok upasika, jemon amiyo thik sendokken amattun jibonanot dol dol kormo gorana, jate ami ku monobhab no aninei, kukormo no gurinei, sot kormo ani gorana, sot kormo gani olode onusoron gorana. Kukormo moddhe ami podot, ami senire tyag guribong, kukormo anire ami asroy no dibong, sob somoy olode gom gom kormo ani asroy dibong. Ei hodagan honei mui Bhogoban Buddhottun tobona guri dong. Tomar bekkunor mongol ok, er kamona guri dinei di video gan somapto guri dilung.